pen Anglong arat Karbi det delo kukia tumta ciru lo ahokalam kukia tumna nang yathan lo ciru lo lang litumta la pen akaprek a tribe atumta ilitum along nang achenidun atum an ke ciru lo ciru nang kok lo ka ciru nang atheke ilitum Anglong arat atum aphan ilitum adet nang kithi bang bongali bihari atum nang thi jok lo like tribal area pula ha 1870 ning kan man se ilitum la APHARMAN de tomadet dolo hai seta 1870 ning kan pen harokrener kebra troxy keb ning kan pen ta British atum hota la ke Karbi adet pusiha ladak kapache thang tang do an ke non ke siksidula teng benge la ke Anglong arat atum adet lo pomat non ge nang che rai dun tu ha labang adet ake theke do tan tum Bengali atum Bihari atum hala tum si non ge nang che rai dum itu adet an ke itum amunit atum phansi en tu si bewhar tu si ilitum Anglong arat tum phan ka perem labang adet ka nang along le nang thidun Hek lorlo Ojit Kumar Dele wasi election dak nangi thurdun longjima Pawan Kumar Rai lapen hala ka prek Anglong arat kalidat tu hala tunge nang thurdun long legende ituma munit kalidat lo mati ange ituma det sinang thidun ange latana pi thidun toy ke itum Karbi atum hala Karbi lapen rengmanaga jasemet rengmanaga pen Karbi atum BJP long ke dotum halatum phansi ka bewahar ke en tu si Karbi adet ka pivir akam ke claim la hello ka ciru nang ko kadim lo seta nili rat atum phan chondigri lo bab ke than gang tum ke ilitum rem lo la ke ilitum vote ki pilong le det pe na jo APHLC a supporter atum unvote pilong le atum do pikla ilitum allar kachong hu pen bongo sena atum na pen Bihari atum ajakong pen ajok Karbi atum amat si Bihari atum la pen bongo sena atum han ke rap dun si ilitum allar vote halatum piet la pen ajok si ilitum Kerem dun lake nonta arong damlote nang chethan pigi ne vote pidun long le puna the na je than tum dok pigi non nilitum mangenang than lo la pen arong pen arong tinta komat mat ma vote ki pilong le la pen ko pia pot ma la bang a list che pin chong det ni a men che tok et ni mo phita la song ge che plang ple det je phan kapache plang long le det japan athema voting polling booth pula hala vote ke pi vek adim hala dakta capture det mane la RSS Karbi RSS atum bang alang litum capture det ke hala bang sorni along pen along adim bang capture det la pen bitung reng thama thu la ke capture at binong lo la si hala dakta tuliram rong hang leke hai kali pen along tinta BJP tum leke hai kali alang litum ka chong hu vote ka chong hu pen opposite ke hai chop halang litum hai lo seta lake ke hai binong ke BJP kali lake nelia batai ko putu lake BJP le hai kali ke hai ke Bengali pen Bihari tum si hai lake Bengali pen Bihari atum ilitum Karbi adet nang che raidun long tip jiapan sakori government a sakori anta ke long at jiapan ilitum phana pe che la na pe long le derai tum phana pe duk krup jiapan ilitum along le phelanga pa che jor at jiapan alang litum claim undet le la potsi claim undet lo la pen non ke claim ji boy du tu oyela la potsi la ke Bihari pen Bengali si hai la bang so election ke na pen hala BJP long ke do akar bi atum thang be ka che hok dun ke
hala bongali bihari tu ne kang nek lok pola tu mang phan ke chetherak me mi alam ake ahok pusinili ta kroidun la ke kacheplang ga ahok lo la ke kicheng chotlang dei la ke kicheng chotlang nili APHARMAN da pu bom bang Tripura ke okarjang arje mesen la pen lo por het hekser inod bang e Shillong ben se pas pe me amat towar jui bong hut bang Bengali tum gari solai mat pa thang da towar ta cingkin o putakali gari do pik putakali ke pek athai ve putakali bang petong pon bop lo son sigi vi ada ke la pen motorcycle pen riso tum dam lo bang Bengali tum compare mat heng bare mat bang ini bang hadamat pithi lot lo lage la pen inod bangge lage chepe jok bor ibor a habit kat joy mat put ni phia phi sinai klang thu la sol alam ta lage cheplang ve kalam lo lai ke da ke cheplang u ilang hem da mik ke ilang dokai jilang la pen arlo somar to man chenek jilang la ke thek lor la ai hala Himanto Sharma phan ka Phere mat la police atum anta Bengali biharia besi dun thu lap lo non ke la sehala ke rap dun ji gali nangar je mi on pot lo pu thurong are ba chohoi lo son ke claim pura pulo te hala Himanto Sharma ning thi hagi ke la police pan promotion pipe da ji transfer ji la pot si alang litum police tum ta son si claim thurong ke cheng chot lang lage ke cheng chot lang mo tuliram rong hang asumar tum ta son phoji lage aho kalam lage andiram dalo la sinang aso kini ke jong voter to ana voter atum ilitum aphan nang pidun pik lo ke chethan ling ta Anglong arat tung ke kuki tum da ilitum nang pidun pik lo ben syama tum da itum nang pidun olo la pen Karbi la pen Garo khasiat tum ange ilitum nang pidun olo Karbi tum handet den nili kado we tum hanta la ilitum nang e pidun la pen nang pidun long ledet hala bongo sena tum bihari tum ajak kong pen jok alang litum nang pidun long ledet atum hanta nili chorol APHLC ahin pen nili alang litum phan choru par pik lo ante desa la rong asar ame phan ke APHARMAN da pulo rong asar atum ke a party pugali det ki mati la tum ke abinong a party do thek nang ye pot lo amat alang litum ke chok che ke cheng sia bang ke alang litum ma thalo rong asar pot ni tum ruling party long do dun bom si poisa pi ne chu endun bom si election che dan nun nang mo phi pulo seta alang litum che ma thakrang alang litum ga da ke party ka lidet hala rong asar me tum long si BJP ta do Congress ta do APHLC ta do ASDC ta do CPIML ta do ha ke pangur sai ha ke amasi election nang lero che prat phun lo che prat phun lo amat na pisung dun ke APHLC phanan pisung chot lo ma chingki ta chingki olo ke non ason kapre ke nili ningge dam no dak athema APHLC pen ASDC nilitum secret meeting do isi hala solam secret po non ta nili ningye no dak lo he mo nang litum phan nang than joy po la ke rat ang no ningye no dak la ke an lote nili panda bang nang chiki ke de ti mo phi ke nili secret alam biun ep alam do ko ko mati di oda hala dak ka chingki si hadi Cekroi dun det ni tum APHLC po aman ta the det po rat atum ni litum phan nang cik ko pulo ma ho nang cikino dak po trust tadi nang cikino dak po ni tum phan lama si ni tum ASDC pen celang lepo bang pu pedet amasi ni tum dun tu o edet lo la tu ka ho kalam lo lage alam do hala bang ni li secret pot ni li mo phi nang than joy po sta la bang rat ang no ke ni ye no dak la bang apen Congress tum long ke celang dun thek thedet theke ju 2016 na ningkanta Congress tum long ki dun pen jok nili tum Kerem tu tap par prat la po an le HSDC tu la pen hala
Kongres tungge lagi siksidul ka pipugwe katum lagi mati di ke ceng benta apen don anda lang litum siksidul nangji lapen ke hala siksidul la ting men claim nangji law selam nangji ke to amen than nangji pu hala tung nang ningye dun dedet ke nilitum athe pi binong se hala tung nang chikroi dun dedet ke lama se hala tum me chelang non tak lo alang litum ma tha bom lang Kongres do bom la kece APHLC atum mason ningye dedet lo te kece atum analang litum pan cekroi dun bom jilang ko sekitin setabang bongali bihari tunge kroi kri Kongres pan ki la pen ASDC pan na kroi kri CPIML pan na kroi kri lagi theklong lor loge non a result along nili lage 2016 aning kan sila salam ke HSDC ke do un hotri last meeting neli ke do non arni neli ningje tekang no lage bang ke che tunge che thana ling zeta ASDC atum hai hui phan ke nang kroi kre nu itu mangge lage inglong so atuma phan chot anat pu siala tunge pudet la pen non bongali bihari atum Dakar biang long BJP long dun warat ke BJP ninge dok palagi dun gali det ke latum ke halatum amet hang kache pe pleng ji aning ke hang kache pe pleng ji aning hang do hala kache pe pleng ji fansi BJP long idun chot ke lage pupesen ne bengali tum BJP apa aning dok posen de West Bengal ta BJP si hai thori le bang hadake bang Bongo Bongolistan pusi puganda ada ke bang Mamata Banerjee mata lason si ninji bang amethang kunat ma amethang apan amethang apan ki messenger copy apan ki ot si messenger copy a receive si copy ki ot si a receive ki me poma la tek long si hala tung ki enchot ke lage hala tung ki Karbi Anglong Bengalia akhai cepi yok nangi pule hala tunga matha nangi lidat ke hala tunga dopik lang million ko ala ne dake achet chodana lang Karbi Anglong ke hala tunga bihari tum dal paktat ma akhai cepi the nang po phan chot ke lidat le dak na do ke dake do bange ituma long le nang thidun unra Karbi tum phan inglong ra tum phan dak papa ve det nang ji po phan chodana le hala tunga bongo bhumi islam ni pulo kente Bihar domang abhumi ave la tomang muthe la tomang itu malong le nang thidun er nang ipo kam ton ke la son thak thak si la alang litum bihari tum da claim lo Maharashtra ta la sihala bal thekharia somar tum la tom nang plungoret lo kente bihari tum phan ning hok ta ba me thang khe phan si chela itung ge non ge Karbi tum ge Bihar Kongres phan da itum che patir no la pen ge BJP bhanda che patirno AAP bhanda che patirno lage itu methang a party bhanda da ke che patir chot nahi da ke bang jok ateng lo ke claim du nahi Bengali atu mateng lo claim nahi ili bang na methang a party si che patir chot lo kente ailo asi la non therak thume me hai abhi nonge kachini tunge bang therak upo phaka cho that ke kilun ke kan BJP hai lo pu ke hai ke bang bongali pen bihari si hai anta la ke thek lor lo ke mo alang litum apisu asomar asopi tu manta bang rape jile la pen ke asomar risomar to mange theng jile ba hala so ken ke rab do na bang ta do thu the de ji sitani tu mang APHLC tu mang rab do ji non BJP long ke do inglong arat tum hedi alang litum phokloi pomo hala so ni litum rab dunji ni litum bangke ni litum da phopo ke phopa prange ni litum banglo la pen ni tum bana pe phoji tala BJP Karbi tum jile bang pulo masor telere mas bhaja po kam jile bang klem ji ke laga la hello etung ke chere nahi nili ke puk dam gang tung iningar lo chi bi nahi ke la hello la ke non hewali tipi po phanone ma phanone ni amenda chini pe me seta alang litum phan ke lang un eji pu ke lang rem ji pu lai hui ke bongali tum se claim pu body la pen ke hala haura ghat long da bongali tum se Karbi ahem harlong ke war pu body
lai hui alam ke lage ke cheng chot lang lage ke cheng lage non pudam tha hai police pan pom tha CM pu tha hai khu tuliram long hang FIR pi hai he chi le non police ang no FIR pi hai he tuliram long hang non la pen pu hai he lage alang li pu hai he lage la de pu hai he lage mo ame thang asumar dom phan le theng se ta alang li lan se chi ni ji se ta la ho nge der ong po la won an ke apula ya lam bang ke apor pir the ke apor akla apor te si chelang do nei mo phita chok pa kam kali ason ben son do eme thang ar lo chot pa son de lage ili mo phita chok pu dam pu me se ta non ge tum ge che pu ke bang a khai pen ga man ti di non ili tum khai alam ning jin nang waret kaning jin nang waret ke bang tum anta ni je lap lo ili ga kachar li dun tu chota bisar lo itu mang ni je tu the det la bang ka he no lo BJP pu se chi pu amat ko pilita pu ke Karbi rong ba Pawan Kumar Rai fancy troxy kebra hini pu ke vote ki pi dun tu BJP po por lo Pawan ki luta dolang nasi tum la bang ke ning oyalam lo ison sita ning oy nang ne neli rat tum han ning ape the kang tum ke neli long ke Guwahati pen nan ne pen TV channel sa tum reporter tu ke nang bor thu silo neli phana bange congratulations in happy thu neli phan mane APHLC pan ke nang tum tir ang lo pu ana ki mi rak pen poisa tangka ve pin men nang tu che dan second position ke le tu ke tir ang khang yang lo nang tum congress pan ta perem det tu ahokalam ili tum congress pan ta perem det lo lasi nili rat atum phan inglong rat tum phan ninga pe the kang tung la pen ahokalam ke than kang tung la helo ili tum Kerem binong galidet athema vote ka chong hu pen si tum phan nang pe hai lo ani tum phan nang perem lo la pen ison bang ke theklong lo pu an vote chong hu sita ili tum aprange ASDC phan perem lo non bange congress phan perem lo non ke bang thujia batai ke niliap atumi heta ningje lo non ke bang thujia batai ke tum BJP phan lo ke perem po lage quarter final an ke tum hai thor lo non mat ke la pulai je non final do thek lor lo jong sila non ang bong itum lam than opo inglong rat pulete jasemet ke Karbi tum la he alang li tum jong si nang chini dun ing tung ra nang chini dun lo te hedi la thu ke ili tum hai un jelang ke hai pulete la ke nili ke hai puli la ke inglong rat si ke hai ji la bang ke nai le